Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Кукуруза но рапс 2020-тӥ арлы 1 миллион тонна йӧл кысконъя программаез быдэстыны юрттозы. Ижкарысь гурт удысъя кун академиын та культураосты будэттонлы сӥзем конференция ортчиз. Ужрадэ пыриськизы тодосчиос, ёросъёсысь гурт удысъя управлениосысь ӧнерчиос, гурт предприятиослэн кивалтӥсьёссы, агрономъёс. Таӵе конференцилэн кулэлыкез валамон, шуо ӧнерчиос. Ваньбур поттонэз йылэтон понна пудо сиён дасян сэзнэтэз рос-прос радъяно. Татын нимысьтыз инты басьтэ кукуруза. Котькуд гектарысьтыз трос но ӟечлыко пудо сиён басьтыны луэ. Берло дыре гурт возёсъёс сое будэтон борды ӵемгес басьтӥсько. Но одӥг культура вань куронъёслы тупаны уг быгаты, пусъё ӧнерчиос. Тани кукурузалэн, шуом, уг тырмы аминокислоты, протеинэз уг тырмы, а рапсын как раз со, рапс, это, протеинэз но и аминокислотаез но составез туж умой, и соос ог-огзэс ватсаса туж умой сиён луоз. Вавож ёросысь «Колос» возёсын кукурузаен рос-прос ужаны кутскизы ог 10 ар талэсь азьвыл. Миым та культура улэ 900 гектарлэсь трос музъемъёс висъямын вал. Сомында ик луоз туэ но. Рапсэн бусыоссы но арлы быдэ йыло. Тысьсэ басьто, со пайдалыксэ возьматӥз ини. Рапс кидысэз басьтӥськом палэнысь, вӧйзэ вузаськом, и то жмыхез луэ дунтэмгес, чем, шуом, палэнысь жмыхез басьтӥськом ке. 4-5 манетлы дунтэмгес луэ на ай. Нош если асьме рапслэсь лэсьтӥськом ке жмых, со трослы дунтэм луэ, кӧня ке поллы. Кукурузаен но рапсэн рос-прос ужаны кутскизы мукетъёсыз но кужмо гурт предприятиос. Со ваньбур поттон вылын шӧдӥськытэк ӧз кыльы. Вавож ёросын туннэ скаллы быдэ шорлыдын 21,5 килограммен йӧл кыско. Элькунмыя та лыдпус 15 котырын возиське. Собере ваньбур поттонлы уже кутэм коньдонлэн быдӟалаез но кулэсме. Табышез пусйымон. Конференциын эскерем ужпум меӵак герӟаськемын 2020-тӥ арлы 1 миллион тонна йӧл кыскон программаез быдэстонэн. Кызьы шуо калыкын, скаллэн йӧлыз кыл вылаз. Вылӥ ӟечлыко пудо сиён дасян трос ваньбурен берытскоз. Юргис Алексеев, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ортчем арын санкциос улэ шедем 4,5 тонна емышъёсты быдтӥзы Удмуртиын, ивортэ Россельхознадзорлэн управлениез. Тросгес быдтэмын Польшаысь вуттэм улмо но груша. Вал Испаниысь салат но Грециысь киви, озьы ик быдтэмын тонна пала виноград. 2015-тӥ арын вузкаронниосысь кык поллы ӧжытгес емышъёс таламын вал. Берло дыре эскерыны кутскизы базаосты. Туэ ар понна но кат тӥян учыръёс пусъемын ини. Толшоре Турциысь ваем помидор но груша вузаны поттэмын ӧвӧл. Суд приставъёслэн службазылэн элькунъя управлениезлэн кивалтӥсезлэсь ужъёссэ быдэсъялоз Игорь Наговицын. Ужан сюрессэ со мытӥз кун пуш ужъёсъя министерстволэн ёзъёсаз 1999-тӥ арын. 2016-тӥ арын суд приставъёслэн службаязы выжиз. Игорь Наговицын татчозь приставъёслэн али кивалтӥсьсы Ильнур Махмутовлэн воштӥсез луыса ужаз. Нош Ильнур Махмутов 24-тӥ толшорысен ини Башкортостанысь суд приставъёслэн управлениенызы кивалтыны кутскоз. Удмуртиын вуж коркаосын квартира дунъёс синӥзы, нош выль пуктӥськисьёсаз коньывуонысен толсурозь шорлыдын 0,3 процентлы йылӥзы. Сыӵе лыдпусъёсты шараяз Удмуртстат. Вторичной нимаськись рынокын улон интылэн 1 квадрат метрез ог 43 600 манет сылӥз, нош первичноез ог 600 сюрслы ятыргес. Пусйыны кулэ, Удмуртиын берло дыре выль пуктӥськись коркаосын квартираос вторичноез сярысь дуногес луизы нырысьсэ. Шаерамы гурт эмъяськонниосты тупатъян-лэсьтон ужъёс азьланьтӥськозы. Туэ 30-лэсь ятыр фельдшер-акушер пунктъёсты выльдыны чакламын. Соос пӧлысь 22-ез 16 ёросъёсын ӵыж-выль пуктэмын луозы. Программае тоже сюримы, куинь медпункт пуктом. Лудорвай туж вуж отын. Ленина и Банная. Баннаын тоже туж вуж, Ленина тоже сыӵе, ваньмыз соос пулэсь лэсьтэмын. Ленинаын квартираен пуктозы. Милям каждый ар куинь пуктыны кулэ. Туэ диспансеризацие пырисько 1927-тӥ арын но со бӧрсьы быдэн куинь ар ортчыса вордскем муртъёс. Кылсярысь, 1930-тӥ, 33-тӥ, 36-тӥ аръёсы но бергес 1996-тӥ арозь. Вазиськыны кулэ улон интыя поликлиникае. Одӥг адямиез но кужмысь уг каро, котькудӥз эмъяськонние ас мылкыд каремезъя лыктэ. Тодады вайытом, Россиын огъя диспансеризация 2013-тӥ арын кутскиз. Ужрад чакламын вал калык пӧлын секыт но кема кыстӥськись висёнъёсын курадӟисьёслэсь лыдзэс кулэстон вылысь соослэн будэменызы. Диспансеризация дыръя УЗИе ветло, со сяна анализъёссэ сдавать каро, ну, шӧдӥське. Валазы диспансеризация умой шуыса, диспансеризация дыръя диагнозъёс пуктыло, куддыръя туж пактос висёнъёс тросгес выявляться карисько диспансеризация дыръя. Туэ ар шаерысьтымы Камсьӧр удмуртъёслэн огазеяськонзы понна кык дано лыдпусъёсын кутске. Кивалтӥсьсы Флёра Чибышева 55 арессэ пусъе, нош ӝоген аслыз огазеяськонлы 10 ар тырмоз. Камсьӧр удмуртъёслэн огазеяськонзы шаерамы 10 ар талэсь азьло кылдӥз. Та дыр куспын со бадӟым мерлыко кужымлы пӧрмиз ини. Огазеяськон мыло-кыдо пыриське удмурт движениез пӧртэм улосъёсы вуттон, калыкмы пӧлы вӧлмытон уже. Нош «Ӟаныкай» ансамбльзы тросэзлэн элькун праздникъёслэн дуно кунозы. Камсьӧръёсты ас бордаз люказ но бинялтыса возье Флюра Чибышева. Мон кесак гинэ ыштӥ анайме но, атайме но, асам верам кылысь вера, асам кылын кырӟасьёс, асам кылын вераськисьёс. И мыло шуныт-небыт кыл верась, шуд сӥзись. Ӧвӧллы потӥз бере анай-атай, мон утчаны кутски калыке пушкысь. И со мыным сётыны кутскиз бадӟым шуд. Палэнэ кошкем адями одно утча чыжы-выжыоссэ, аслыз матын луись муртъёсты. Камсьӧр удмуртъёслэн огазеяськонзы но Башкирысь вуэм тросэз иськавынъёсмы понна дорзы интыын. Мон лыктӥсько ке Камсьӧр удмуртъёс доры, мон сыӵе ас дорам кадь потӥсько. Мызгэн ке шудыны кутске, мон кырӟаны башласько, соосын ӵош, ваньмы ӵош кырӟаськом, огкин но одӥгназ пуксьыса уг кырӟа, кин ке кылэ ке мызгэн куараез, ваньмы ӵошен кутскиськом кырӟаны. Огазеяськонэ калык таӵе мылкыдын лыктэ кивалтӥсьсылэн Флюра Чибышевалэн ужзэ йыг-йыг нуыны быгатэмысьтыз. Та нуналъёсы Флюра Ахметовна 55 арессэ пусъез. Та аръёс ӵоже трос уж лэсьтэмын, нылпиос будэтэмын, внукъёс вордӥськемын, со вормонъёс вӧзын Камсьӧр удмуртъёслэн огазеяськонзылэн матэктӥсь юбилейзы нимысьтыз инты басьтэ. Со быдӟа юбилей пырыса, мон мукет гожез ортчыса, мон нош ик капчи мылкыдын, капчи сюлмын ветло, ужало шуыса. Но таязы мон паймисько, асьме организациялэн 10 ар тырме ини шуыса, со как будто ми али ужам 10 нунал кадь гинэ. Со сыӵе ӵаляк дыр ортче. Со малы сыӵе ӵаляк дыр ортче шуыса верасал мон, озьы дыр, наверно, что со, опять же, шуд басьтӥськод бере, со капчи мылкыдын мынӥськод бере, нокытӥз но солэн секыт уг поты, со ужез калген пумиськыны, вераськыны. Соин дыр со сыӵе дыр туж ӵаляк ортче. Флюра Чибышевалэн улэмез но ужамез тросэзлы адӟем карымон луэ. Александр Бекузин, Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Зарни Орда вакытысь манетъёс, ӟучъёс понна печатлам Китай банкнотаос, немец концлагерьысь купюраос, тӧдьы генералъёслэн уксёзы. Вань та узырлыкез, нош со 1200 пала зэмос монетаос но купюраос, адӟыны луэ Ижкарын. Самарысь коллекционерлэн коньдонэн адӟытонэз усьтӥськиз. Интысь интые выжылӥсь адӟытон Россиысь трос улосъёсы вуылӥз ни. Ижкаре нырысьсэ. Солэн кылдытӥсез Владислав Студёнкин вера, та коллекци вылысь чакланы луэ быдэс историез. Кылсярысь, Россия империлэсь ӝужан но куашкан дыръёссэ, эксэй вакытысь зарни, азвесь уксё, нош бумага коньдонэз быдэс искусство шуыны луоз. Революци бере поттэм уксё соос вӧзын чылкак начар адӟиське. Ачиз коллекционер пӧртэм дауръёсысь уксёез пичи дырысеныз ик люканы кутскем. Пумен соос сярысь трос тодонъёс люкам. Уксёлы сӥзем адӟытонъёс Россиын вань, но соос одӥг азьын гинэ утисько. Таиз интыысь интые мынӥсь-ветлӥсь. Со калыклы нимысьтыз кыдёке мынытэк коньдон пыр быдэс Россилэн азинскон сюресэныз тодматскыны луонлык сётэ. Таин ӵукна понна ваньмыз. Выль иворъёсын адӟытонмы потоз туннэ ӝытазе. Ӟеч луэ.